N'amahegitare menshi y'ibikaju araye muri uyu mwaka mu mirima ya Sosumo, vyose bikaba biva ahanini ku bikoresho vy'iryo hinguriro rya leta vyapfuye canke bigoyagoya gutyo ntibiheza ngo bikore uko bitegerezwa. Uyu mukozi wa Sosumo agereranya ko hatoba harakoze n'ica gatatu c'ibikaju vyari mu mirima ya Sosumo. Iragisha guhera abo araye cyinshi cyane cyari gukorwa gushika mu itariki 20 cyari gusyebwa cyari gucibwa bakagisya kaba w'Israel itariki 20 z'ukwezi kw'icumi na kabiri iyo duhera mu kwezi kwa gatandatu nawe n'icyari guhera mu gatatu gabanuka huwe na deteri twashanye haraye ikaju cyinshi cyane kamaye nihagaze kubera ikaju kibuze oya hari kiraye kabisa Ayandi masoko yacu mu masoko menshi RPA ifise muri Sosumo amenyesha ko no mu mwaka uheze mu mirima haraye igikaju cinshi cane. Ico rero c'umwaka uheze ubu kigiye kubipfa gusa. Amasoko ya RPA muri Sosumo amenyesha ko igikaju gishobora kurara umwaka umwe gusa, ugira kabiri kikabipfa gusa. Naho nyene kubwa amasoko yacu ico kiba kiraye umwaka umwe kugira bikunde kivyara umusaruro bategerezwa kukivanga na gishasha. Kubera rero ihinguriro ataco ririko rirahanoba isekeza ryo kwimbura no gukora isukari muri Sosumo ryarasozerewe kuri uyu w'Imana nkaho umengo bari mu kigandaro. Ubundi isekeza ryahora risozerwa n'umunsi mukuru ukomeye, abayobozi b'ihinguriro bakoranye hakaba defile y'abakozi n'ibikoresho bakanwa bakarya.